Hola amiguitos de Mageleg Ingenieros, el día de hoy les traemos un nuevo video para nuestro canal de YouTube, en el cual hoy nos contactó una cliente para realizar un mantenimiento para una lavadora. Intro y empezamos. Así es amiguitos, el día de hoy vamos a realizar el mantenimiento de una lavadora marca LG, la cual la cliente se contactó con nosotros con Mageleg Ingenieros y nos mencionó que tenía un sonido raro, para lo cual el técnico le mencionó que debemos realizar un mantenimiento preventivo y de ahí podremos llegar a la causa de este sonido. Y procedemos a desmontar la lavadora. Como se observa, la lavadora estaba un poco sucia, lo cual implicaba que la ropa salga igual sucia. Entonces comenzamos a dar el mantenimiento. Como puede observar, desarmamos todas las piezas de la lavadora, las cuales estaban sucias. Comenzamos el desmontaje con mucho cuidado, como se puede observar en el video. Se observa que en las conexiones hay mucho polvo. Todas las conexiones que ustedes desarmen en este tipo de máquinas tienen que hacerlo con mucho cuidado, debido a que se pueden confundir de color y toda esa situación y pueden ocasionar un error en la máquina. La clienta mencionó que tiene unos ruidos extraños, para lo cual se observa en la imagen que es debido a que se habían roto las partes plásticas de este componente, motivo por el cual la lavadora le está dando lo que es ese sonido raro. Esto se debe a que nos menciona que anteriormente habían hecho un mantenimiento, pero como pudimos constatar, no le habían ajustado bien lo que es la canasta. Eso ha conllevado que la lavadora tenga ese sonido y también un desgaste en la araña. Una vez que solucionamos, le limpiamos y toda esa situación, procedemos a armar y luego procedimos a probar lo que es la máquina. Como pueden observar, ahora ya está trabajando normalmente la máquina. Y eso es todo amiguitos, hemos terminado lo que es el mantenimiento con Mageleg Ingenieros.